Aimer. Aimer. Mais entends-tu ma voix, mon frère aimé? Aimer. Lève donc le roulement de ta voix au-dessus des cyclones. Et l'Afrique entendra. L'Afrique répondra. Du haut du mont Pelé, érupte, rutilant le grand cri nègre. Et lui répondra, l'espérance. C'est de la poésie. La poésie est-elle toujours opérante aujourd'hui? Le sera-t-elle toujours? En tout cas, c'est pour moi la parole fondamentale. Et le salut du monde dépend de sa capacité d'entendre cette parole. Il est clair que tout le siècle que nous avons vécu, l'écoute de la parole poétique a été diminuant. Mais on s'en rend compte de plus en plus et que c'est la seule parole et qui puisse être encore vivifiante et à partir de laquelle on peut rebâtir et reconstruire. Les baisers des météorites, le féroce déquatraillement des volcans à partir de jeux d'aigle, la poussée des sous-continents arc-boutés, eux aussi aux passions sous-marines, la montagne qui descend ses cavalcades à grands galops de roches contagieuses. Ma parole, capturant des colères, se laisse à calculer mon être, natif, natal. Cyclope violet des cyclones. N'importe l'insolent tison, silex haut à brûler la nuit, épuisé d'un doute à renaître, la force de regarder demain. C'est de la poésie. C'est ça la poésie. L'espace vaincu, le temps vainqueur. Moi, j'aime le temps. Le temps est nocturne. Et quand l'espace galope qui me livre, le temps revient qui me délivre. Le temps, oh, clé sans venaison qui m'appelle, intègre, natal, solennel. Voilà. Le temps qui passe. Oui. Est-ce qu'il vous fait mal? Est-ce que vous en avez marre? Non. Nous vivons un siècle de douleur, donc de nostalgie, en même temps de confiance et d'espérance. C'est de la poésie. Batouk de mer murée. Batouk de bourg bossu, de pieds pourris, de morts éplés dans le désespoir sans prix du souvenir. Basse-pointe, diamant, tartane et caravelle, séquelles d'or, rabot de flottaison, assaillis de gerbes et de niel, cervelle triste, rampée d'orgasme, tatou fumeux, oh les chromènes amuseurs de ma barre. Le soleil a sauté des grandes poches marsupiales de la mer sans lucarne, en peine algèbre de faux cheveux et de rails sans tramway. Batouk. Les rivières lézardent dans le home délacé des ravins.
les cannes chavirent au roulis de la terre encrue de bosses de chamelles, les anses défoncent de lumière irresponsable, les vessies sans reflux de la pierre, soleil aux gorges, noir hurleur, noir boucher, noir corsaire, batouk déployé d'épicé de mouches. Nous cernent les talons et mon peuple danse. Esclavagistes méritent, c'est d'entendre nos philanthropes clamer, dans le meilleur esprit sans doute, que tous les hommes sont des hommes et qu'il n'y a ni blanc ni noir. C'est penser à son aise et hors du monde, madame. Tous les hommes ont même droit. J'y souscris. Mais du commun lot, il en est qui ont plus de devoirs que d'autres. Là, et l'inégalité, une inégalité de sommation. Comprenez-vous? À qui fera-t-on croire que tous les hommes, je dis tous, sans privilège, sans particulière exonération, ont connu la traite, la déportation, l'esclavage, le collectif ravalement à la bête, le total outrage, la vaste insulte, que tous ils ont reçu plaqué sur le corps, au visage, l'omni-niant crachat. Nous seuls, madame, vous m'entendez ?
nous seuls les nègres. Alors au fond de la fosse, c'est bien ainsi que je l'entends, au plus bas de la fosse. C'est là que nous crions, de là que nous aspirons à l'air, à la lumière, au soleil. Et si nous voulons remonter, voyez comme s'impose à nous le pied qui s'arc-boute, le muscle qui se tend, les dents qui se serrent, la tête. Oh, la tête large et froide. Et voilà pourquoi, madame, il faut en demander aux nègres plus qu'aux autres. Plus de travail, plus de foi, plus d'enthousiasme. Un pas, un autre pas, encore un autre pas, et tenir gagné chaque pas. Ce peuple doit se procurer, vouloir, réussir quelque chose d'impossible, contre le sort, contre l'histoire, contre la nature. Ah, l'insolite attentat de nos mains nues, porté par nos mains blessées, le défi insensé. Voyez, sa tête est dans les nuages, ses pieds creusent l'abîme, ses bouches crachent la mitraille jusqu'au large des mers, jusqu'au fond des vallées. C'est une ville, une forteresse, un lourd cuirassé de pierre. Inexpugnable, Bess, inexpugnable. Mais oui, ingénieur, à chaque peuple ses monuments, à ce peuple qu'on voulut à genoux. Il fallait un monument qui les mit debout. Il s'allume dans la nuit, annulation du négrier, la formidable chevauchée. La danse, il est beau et bon et légitime d'être nègre. À moi mes danses, et saute le soleil sur la raquette de mes mains. Mais non, l'inégal soleil ne me suffit plus. Enroule-toi avant autour de ma nouvelle croissance. Pose-toi sur mes doigts mesurés. Je te livre ma conscience et son rythme de chair. Je te livre les feux où brasille ma faiblesse. Je te livre le chingant. Je te livre le marais. Je te livre l'intouriste du circuit triangulaire. Dévore le vent. Je te livre mes paroles abruptes. Dévore et enroule-toi. Et t'enroulant, embrasse-moi d'un plus vaste frisson. Embrasse-moi jusqu'au nous furieux. Embrasse. Embrasse-nous. Nous ayant également mordu jusqu'au sang de notre sang. Mordu. Embrasse. Ma pureté ne se lie que ta pureté. Au cahier d'un retour au pays natal, je cite, au bout du petit matin, une autre petite maison qui sent très mauvais dans une rue très étroite. Une maison minuscule qui abrite en ses entrailles de bois pourri des dizaines de rats et la turbulence de mes 6 frères et sœurs. Une petite maison cruelle dont l'intransigeance affole nos fins de mois et mon père fantasque grignoter d'une seule misère. Je n'ai jamais su laquelle, qu'une imprévisible sorcellerie assoupit en mélancolique tendresse ou exalte en haute flamme de colère. Et ma mère,
dont les jambes, pour notre faim inlassable, pédalent de jour, de nuit. Je suis même réveillé la nuit par ces jambes inlassables qui pédalent la nuit et la morsure âpre dans la chair molle de la nuit d'une singère que ma mère pédale pour notre faim de jour et de nuit. Du bûcher de l'Éthiopien, même nom, oiseau essaimeur de pollen, dessinez-lui ses armes non périssables d'azur au phénix de gueule couronnée d'or. Où que nous regardions, nombre gagne, l'un après l'autre, les foyers s'éteignent, le cercle d'ombre se resserre. Parmi des cris d'hommes et des hurlements de fauves. Pourtant, nous sommes de ceux qui disent non à l'ombre. Nous savons que le salut du monde dépend de nous aussi, que la terre a besoin de n'importe lesquels d'entre ses fils, les plus humbles. L'ombre gagne. Ah, tout l'espoir n'est pas de trop pour garder le siècle en face. Les hommes de bonne volonté feront au monde une nouvelle lumière. C'est de la poésie. Car il n'est point vrai que l'œuvre de l'homme est finie, que nous n'avons rien à faire au monde, que nous parasitons le monde, qu'il suffit que nous nous mettions au pas du monde. Mais l'œuvre de l'homme vient seulement de commencer. Et il reste à l'homme à conquérir toute interdiction immobilisée au coin de sa ferveur. Et aucune race ne possède le monopole de la beauté, de l'intelligence, de la force. Et il est place pour tous au rendez-vous de la conquête. Aimé Césaire, bonjour. Bonjour, monsieur. Mon peuple, quand, hors des jours étrangers, germeras-tu une tête bien tienne sous tes épaules renouées, et ta parole, le congé dépêché aux traîtres, aux maîtres, le pain restitué, la terre lavée, la terre donnée. Quand donc cesseras-tu d'être le jouet sombre au carnaval des autres et dans les champs d'autrui, l'épouvantail désuet? Demain, à quand demain, mon peuple, la déroute mercenaire? Fini la fête, mais la rougeur de l'Est au cœur du balisier. Peuple de mauvais sommeil rompu, peuple d'abîme remonté, peuple de cauchemars domptés, peuple nocturnement des fureurs du tonnerre. Demain, plus haut, plus doux, plus large, et la houle torrentielle des terres à la charrue salubre de l'orage. Mais ça dit tout, non? Il faut le comprendre. C'est de la poésie. J'ai remonté avec mon cœur l'antique silex, le vieil amadou déposé par l'Afrique au fond de moi-même. Je te hais, je vous hais, et ma haine ne mourra pas. Aussi longtemps que le soleil obèse chevauchera la vieille ronce de la terre. Jour de l'épreuve, soyez le bienvenu. Oh, laissez-moi. Eh bien, fous le camp. Je veux dire, tu repasseras demain. Et sans rancune, hein? Et je pousserai d'une telle rideur le grand cri nègre que les assises du monde en seront ébranlées. C'est de la poésie. C'est de la poésie. Parmi moi, de moi-même, à moi-même, hors toute constellation, à mes mains serrées seulement le rare hoquet d'un ultime spasme délirant, vibre
mot. J'aurai chance hors du labyrinthe, plus long, plus large, vibre, en onde de plus en plus serrée, en lasso où me prendre, en corde où me pendre, et comme clou toutes les flèches et le curare le plus amer au beau poteau mitant des très fraîches étoiles. Vibre, vibre, et essence même de l'ombre, en aile, en gosier, c'est à force de périr, le mot nègre, sorti tout armé du hurlement d'une fleur vénéneuse, le mot nègre, tout poicre de parasites, le mot nègre, tout plein de brigands qui rôdent, de mères qui crient, d'enfants qui pleurent, le mot nègre, un grésillement de chair qui brûle, acre et de cornes. Le mot nègre, comme le soleil qui saigne de la griffe sous le trottoir des nuages. Le mot nègre, comme le dernier rire vêlé de l'innocence entre les crocs du tigre. Et comme le mot soleil est un claquement de balles, et comme le mot nuit un taffetas qu'on déchire. Le mot nègre, dru, savez-vous, du tonnerre d'un été, que s'arroge des libertés incroyables. En tout cas, le poète a toujours parcouru sa ville, nommé sa ville. Mais le poète, c'est d'abord un homme qui crée. Oui. Mais c'est la création, c'est la vie continuée. Mais par conséquent, ça me paraît tout à fait normal qu'un poème débouche sur la création d'une route, d'une école ou d'une crèche. C'est de la poésie. Qui a osé? L'enlisement est au bout de la boue. Ah, il n'est parole que de sursaut. Briser la boue, briser. Enroulement de la grande soif d'être, spirale du grand besoin et du grand retour d'être, nœud d'algues et d'entrailles, nœud du flot et du jusant d'être. Dire d'un délire alliant l'univers tout entier à la surrection d'un rocher. C'est de la poésie. Le vent, hélas, je l'entendrai encore. Nègre, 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 depuis le fond du ciel immémorial. Un peu moins fort qu'aujourd'hui, mais trop fort cependant. Et ce fou hurlement de chiens et de chevaux qu'il pousse à notre poursuite, toujours marronne. Mais, à mon tour, dans l'air, je me lèverai un cri et si violent que tout entier j'éclabousserai le ciel. Et par mes branches déchiquetées, et par le jet insolent de mon fût blessé et solennel, je commanderai aux îles d'exister. C'est de la poésie. Tout le monde la méprise, la rue Paille.
C'est là que la jeunesse du bourg se débauche. C'est là surtout que la mère des vers se saisit immondices, ses chats morts et ses chiens crevés. Car la rue débouche sur la plage, et la plage ne suffit pas à la rage écumante de la mer. Une détresse, cette plage, elle aussi, avec ses tas d'ordures pourrissant, ses croupes furtives qui se soulagent, et le sable est noir, funèbre. On n'a jamais vu un sable si noir. Et l'écume glisse dessus en glapissant, et la mer la frappe à grands coups de boxe, ou plutôt, la mer est un gros chien qui lèche le mort, la plage, au jarret. Et à force de la mordre, elle finira par la dévorer, bien sûr, la plage, et la rue paille avec. Au bout du petit matin, le vent de jadis qui s'élève, des fidélités trahies, du devoir incertain qui se dérobe, et cet autre petit matin d'Europe. Partir. Comme il y a des hommes hyènes et des hommes panthères, je serai un homme juif, un homme kafre, un homme hindou de Calcutta, un homme de Harlem qui ne vote pas. L'homme famine, l'homme insulte, l'homme torture. On pouvait à n'importe quel moment le saisir, le rouer de coups, le tuer, parfaitement le tuer, sans savoir de compte à rendre à personne, sans avoir d'excuses à présenter à personne. Un homme juif, un homme pogrom, un chiot, un mendicot. Mais est-ce qu'on tue le remords ? Beau comme la face de stupeur d'une dame anglaise qui trouverait dans sa soupière un crâne de haut en dos. Je retrouverais le secret des grandes communications et des grandes combustions. Je dirais orage, je dirais fleuve, je dirais tornade, je dirais feuille, je dirais arbre. Je serais mouillé de toutes les pluies, humecté de toutes les rosées. Je roulerais comme du sang frénétique sur le courant lent de l'œil des mots, en cheveux fous. En enfant frais, en caillot, en couvre-feu, en vestige de temple, en pierre précieuse, assez loin pour décourager les mineurs. Qui ne me condrait pas, ne comprendrait pas davantage le rugissement du tigre. Et vous, fantômes montébleux de chimie, d'une forêt de bêtes traquées, de machines tordues, d'un jujubier de chair pourrie, d'un panier d'huîtres odieux, d'un lacis de lanière découpé dans le beau cisal d'une peau d'homme, j'aurai des mots assez vastes pour vous contenir. Et toi, terre tendue, terre saoule, terre grand sexe levé vers le soleil, terre grand délire de la mantule de Dieu, terre sauvage montée de resserre de la mer, avec dans la bouche une touffe de ses croquis. Terre dont je ne puis comparer la face houleuse qu'à la forêt vierge et folle que je serai pouvoir en guise de visage montrer aux yeux indéchiffreurs des hommes. Il me suffirait d'une gorgée de ton lait giculi pour qu'en toi je découvre toujours à même distance de mirage, mille fois plus natale et dorée d'un soleil qui n'entame que n'entame nul prisme, la terre où tout est libre et fraternel. Ma terre. Partir. Mon cœur bruissait de générosités emphatiques. Partir, j'arriverai lisse et jeune dans ce pays mien, et je dirai à ce pays dont le limon entre dans la composition de ma chair, j'ai longtemps erré et je reviens vers la hideur désertée de vos plaies. Je viendrai à ce pays mien et je lui dirai, embrassez-moi sans crainte, et si je ne sais que parler, c'est pour vous que je parlerai. Et je lui dirai encore, ma bouche sera la bouche des malheurs qui n'ont point de bouche, ma voix la liberté de celle qui s'affaisse au cachot du désespoir. Et venant, je me dirai à moi-même, et surtout mon corps aussi bien que mon âme, gardez-vous de vous croiser les bras en l'attitude stérile du spectateur, car la vie n'est pas un spectacle. Car une mer de douleur n'est pas un proscenium, car un homme qui crie n'est pas un ours qui danse. Et voici que je suis venu, de nouveau, cette vie clopinante devant moi, non pas cette vie, cette mort,
cette mort sans sens ni piété, cette mort où la grandeur piteusement échoue, l'éclatante petitesse de cette mort qui clopine de petitesse en petitesse, s'est pelletée de petites avidités sur le conquistador, s'est pelletée de petits larbins sur le grand sauvage, s'est pelletée de petites âmes sur la Caraïbe aux trois âmes. Et toutes ces morts futiles, absurdité, sous l'éclaboussement de ma conscience ouverte, tragique futilité, éclairée de cette seule noctiluque, et moi seul, brusque scène de ce petit matin, où fait le beau l'apocalypse des monstres, puis chaviré se tait, chaude élection de cendres, de ruines et d'affaissement. Encore une objection, une seule, mais de grâce une seule. Je n'ai pas le droit de calculer la vie à mon enfant fuligineux, de me réduire à ce petit rien, ellipsoïdal qui tremble à quatre doigts au-dessus de la ligne. Moi, homme d'ainsi bouleverser la création, que je me comprenne entre latitude et longitude. Ah, il est temps de mettre à la raison ces nègres qui croient que la révolution, ça consiste à prendre la place des blancs et continuer en lieu et place, je veux dire sur le dos des nègres, à faire le blanc. J'habite une blessure sacrée. J'habite des ancêtres imaginaires. J'habite un vouloir obscur. J'habite un long silence. J'habite une soif irrémédiable. J'habite un voyage de 1000 ans. J'habite une guerre de 300 ans. J'habite un culte désaffecté entre bulbes et cailloux. J'habite l'espace inexploité. J'habite du basalte, non une coulée, mais de la lave le mascaret qui remonte la valeuse à toute allure et brûle toutes les mosquées. Je m'accommode de mon mieux de cet avatar d'une version du paradis absurdement ratée. C'est bien pire qu'un enfer. J'habite de temps en temps une de mes plaies. Chaque minute, je change d'appartement. Et toute paix m'effraie. Tourbillon de feu, assidu comme nul autre pour poussière de mondes égarés. Ayant craché volcan mes entrailles d'eau vive, je reste avec mes pains de mots et mes minerais secrets. J'habite donc une vaste pensée. Mais le plus souvent, je préfère me confiner dans la plus petite de mes idées. Ou bien j'habite une formule magique, les seuls premiers mots, tout le reste étant oublié. J'habite l'embâcle. J'habite la débâcle. J'habite le pan d'un grand désastre. J'habite le plus souvent le pis le plus sec du piton le plus efflanqué, la louve de ses nuages. J'habite l'auréole des cactacés. J'habite un troupeau de chèvres tirant sur la tétine de l'argagnier le plus désolé. À vrai dire, je ne sais plus mon adresse exacte, bassiale ou abyssale. J'habite le trou des poulpes, je me bats avec un poulpe pour un trou de poulpe. Frère, n'insistez pas, vrac de varec, m'accrochant en cuscute ou me déployant en porana, c'est tout un. Et que le flot roule, et que ventouse le soleil, et que flagelle le vent rond de bosse de mon néant. La pression atmosphérique, ou plutôt historique, agrandit démesurément mes mots, même si elle rend somptueux certains de mes mots. Calendrier lagunaire, Aimé Césaire. Et elle est debout, la négraille. La négraille assise, inattendument debout. Debout dans la cale, debout dans les cabines. Debout sur le pont. Debout dans le vent. Debout sous le soleil, debout dans le sang. Debout et libre. Quand j'ai écrit, c'était pour me délivrer d'une pensée, d'une idée, du sentiment,
je n'ai pas de plan littéraire, telle date, et telle livraison, etc., etc. Et j'ai toujours agi sur le coup, ce qui me... sur le moment, tout ce qui me prenait à la gorge. J'entends de la cale monter les malédictions enchaînées, le hoquetement des mourants, le bruit d'un qu'on jette à la mer, les abois d'une femme en gésine, des raclements d'ongles cherchant des gorges, des ricanements de fouet, des farfouillis de vermine parmi des lassitudes. J'habite une blessure sacrée. J'habite des ancêtres imaginaires. J'habite un vouloir obscur. J'habite un long silence. J'habite une soif irrémédiable. J'habite un voyage de 1000 ans. J'habite une guerre de 300 ans. J'habite un culte désaffecté entre murs et cailloux. Et nous sommes debout maintenant. Mon pays et moi. Et les cheveux dans le vent. Ma main petite maintenant dans son poing énorme. Et la force. Et la force n'est pas en nous, mais au-dessus de nous. Dans une voix qui vrille la nuit et l'audience comme la pénétrance d'une guêpe apocalyptique. Et la voix prononce que l'Europe nous a pendant des siècles gavés de mensonges et gonflés de pestilence. Et ce pays cria pendant des siècles que nous sommes des bêtes brutes, que les pulsations de l'humanité s'arrêtent aux portes de la nègrerie, que nous sommes un fumier ambulant, hideusement prometteur de cannes tendres et de coton soyeux. Forcés de cadenas, avec des ossements de murènes, avec des fouets arrachés, avec des conques marines, avec des drapeaux et des tombes dépareillées par rhombes et trombes de bâtir. C'est de la poésie. Toujours raison, qui voit plus haut que l'horizon.